Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya Akenya methĩwe na wũmĩĩsyo na maikwata silikalĩ mbau kwaĩlya ũkwati wa nthĩ. Aielesya kana mwamũlo kana myamũlo kĩvathũkany'o ya silikalĩ nĩyĩendee ũsyaa matunda. Ruto nĩwasya kana ĩtina wa kũtheesya fertilizer kuma 7,000 nginya 2,500, Akenya nĩmekonisye na ũĩmi, na nokyo kĩtumi mũtu ũtheeie kuma silingi 230 kwa kĩlo 2 nginya silingi 135. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ĩtina wa President Doctor William Ruto ooselela ũtongoi na kwatha Akenya kana nũkwĩtha aithĩnĩkĩa thĩna mũnene ũla wa ngalama ya kĩmĩkalĩle, kwĩ ũmũnthĩ nĩwakathya mũno matambya ala silikalĩ yake yĩkĩte kũvikĩa vu ma kũtetheesya Akenya mũsoa ũũ mũito. Ayasya matambya asu ta maendee na ũsyaa matunda. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are methodical, we have a plan, and we are going to change Kenya. Hawa viongozi wa bunge saa zingine wanapata wasiwasi. Mi nawaeleza, hawa ambao wanatupigia makelele saa hii, miaka 3 ijayo watakuwa wanatupigia makofi. Because we are going to make a difference in Kenya. And we are going to change our country. President aineenea kanisanĩ ũmwe wĩ Kahawa West mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwakathya mũno mũvango wake ũla wambĩĩisye wa kũtetheesya aĩmi kwa kũmatheesya ngalama ya fertilizer kuma silingi 7,000 mbaka silingi 2,500. Vala wasya ĩtambya yu aingĩ ta mayĩvũthĩĩasya mũno, ĩndĩ yu matunda mayo nĩmambĩĩie kwonekana. Niliwaambia njia ya kupunguza gharama ya unga ama chakula ni kuzalisha shambani. Hata uvae sufuria kwa kichwa barabarani, hata ufanye nini, unga haiwezi kuja chini mpaka tuende shambani, tushughulike, ndio unga irudi chini. Hawakuniamini. Ni kweli ama si kweli? Leo sasa wako na kigugumizi, hawajui hata vile ya kuripoti. Niliona wengine wanasema ati waziri amesema unga itapungua next month. Unga itapungua next month namna gani? Na unga tayari ndio hii. Kwĩanana na President kana ailika ũtongoinĩ, mũtu wa kilo 2 waĩ ũnavika silingi 230, na yu kũvikĩa vu nĩmaũtheetye mbaka ũkavika silingi 135. Same time last year, wakati kama huu mwaka uliopita, unga ilikuwa shilingi 230. Leo ukienda kwa soko utakuta 135. Imepungua, haijapungua? Na ni kwa sababu nilisema njia ya kupunguza bei ya vyakula ni kupanga vile tutasaidia wakulima. Mungu ametujalia, ametupatia mvua. Tukapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wetu kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Wakulima wakafanya bidii. Leo tuko na chakula ya kutosha Kenya. Na mwaka ujao tutafanya bidii hata zaidi, kwa sababu tayari nimeweka pesa ya kutosha kwa budget ya mwaka ujao, tuzalishe chakula kingi kuliko vile tumezalisha mwaka huu. That is how we are going to reduce the cost of living. President Ruto nĩwaweta kana vai nzĩa ĩngĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩtonya kũtheea eka kwĩsĩla kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũĩmi, vala President ĩngĩ waweta kana nthĩ ila siendee kwa oyu ta Malaysia, Singapore na South Korea syosie matambya maito ta aa Kenya yosete ma kũkĩlya ũkwati, na vala kwa oyu ĩtina wa kũanĩsya mawatho asu nthĩ ii kwa oyu siendee nesa kĩũkwati. Siku nyingi tumekuwa tukijisumbua na kujiuliza maswali makubwa kama Wakenya. Mbona sisi tulianza na watu wa Malaysia? Mbona sisi tulianza na watu wa Singapore? Mbona sisi tulianza na watu wa Korea, walikuwa kama sisi? Lakini wao sasa wako first world. Sisi bado tuko nyuma. Tofauti ya wao na sisi ni maamuzi ya uongozi. That is the difference. Hatuwezi kwenda mbele kama vile walivyoenda mbele kama hatuko tayari kuamua vile walivyoamua. Mnanielewa? Wao waliamua ya kwamba kuna vile watafanya mambo. Joseph Kitheka, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.